Durante fulan tolu bebé 52 mak mate iha inan nia kanotak no inan na'in-haat mak mate. Tuir dadus husi Maternidade Hospital Nasionál, hahú husi fulan Janeiru to'o Marsu ne'e, bebé 1554 mak moris iha Hospital Nasionál. Husi númeru ne'e, bebé 52 mak mate iha inan nia knotak. Xefe Departamentu Maternidade hateten, bebé ne'ebé mate iha inan nia knotak kauza husi inan sira ne'ebé hetan moras infesaun. Bebé ne'ebé maka mate kabun-laran ne'e maioria mate tanba inan mai ho infesaun. Inan mai infesaun barak liu, maibé sira ladún fó importánsia, la hakbesik an ba iha sentru saúde sira-ne'e ou pesoál saúde hodi hetan tratamentu ne'ebé di'ak. Ida tan maka inan ne'ebé maka hetan moras antes tiha ona, hanesan hipertensaun króniku, preeklámpsia, eklámpsia, ida-ne'e mós bele fó impaktu ba nia inan sira, halo bebé mate kabun-laran. I depois ida tan maka inan sira ne'ebé maka ho raan midar, ho hipertiroidismu, moras sira-ne'e bele fó impaktu ba bebé sira, halo bebé sira mate kabun-laran. Ho moras infesaun ne'ebé inan sira hetan la'ós fó risku de'it ba bebé, maibé fó risku mós ba inan sira, nune'e husi Janeiru to'o Marsu ne'e inan na'in-haat mak lakon vida. Balun mate, iha ida mate tanba bebé mai mate tiha kabun-laran, depois referál husi sentru saúde balun, maibé nia iha mós moras seluk ne'ebé maka fó impaktu ba nia bebé. I moras ne'e rasik fó komplikasaun ba, ameasa ba inan ne'e rasik. Inan postpartum hemorragia ida iha mate ida. Ne'ebé maka ita labele konsege salva. Tanba nia la iha pembekuan raan ba ninia raan rasik, la iha pembekuan, entaun raan ne'e fakar nafatin, maski ita fó raan barak mós la salva, entaun to'o ikus mai inan ne'e lakon vida. Ho kazu bebé ne'ebé mate iha inan nia knotak kada loron kontinua aumenta iha Hospital Nasionál, xefe departamentu ne'e husu inan sira iha períodu isin-rua atu hakbesik an ba fasilidade saúde, nune'e bele hatene bebé ho nia inan nia kondisaun. Husi bebé 1550 resin ne'ebé mak moris iha Hospital Nasionál, feto besik 700 no mane 800 resin. Husi númeru ne'e maioria inan sira partu normál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.